Balai naik toka, kuat rayo motor di sini. Buku blog musamani, hari sumber ke bagi bui apa kau layan na? Hari Inggris entah bawa kai na hai sama kena lagi nai. Kuat kampar motor ni sini buku sampari joma dia ni kukte.
Padahal nahai sentamu sama kena lagi sini buku Biswa Kumari Jamadiyani Bukti Bori yang ulo tiar togi Sai marwa mothani Musarai Elam Jamadiyani Bori yang ulo Sar supray hanjakno kaitoi to sanabagai tiar tongjan nei ko Hello. Tong thau quay con đen tong thau con đi sang sang nhiều cái bắt đầu chặt
belai korang ketui klebui resabai kenaroi tangka sini bai Biswa Kumari Jamatia belai ke hambai belai ke kebukana thoka belai ke kha buksangka hai khunai sitong masuk siupon resamungno belai ke hambai kai terbono be hamari khaiteng tadi hingga semitabo musamung nailai yang basazak sarai besar LM Jamatia Saimarwa Mothare Boni yagulo seni sar repre subrai hamzatno tiat tono bagai ko jauh kaitan kotho sana bagai जों बुझावथ' पालखौ मोसालायनाय जेराना लायनाय जादों पाइथागो aku bono Sulaimanai hake aku bono nor bukyong aw sing Sulaiman Khan Jisu sepundi hadi sungbo aku bono sini orang lagi salah Shalom.
Belai ke hambai sini serai besar tete belai ke kampung zake masamani sing joto no lokha bori te wasa sing boni bangai ya fakara belai bene thodi tahu sing kaito ni kothama kaham kranai sini sar subre hamzat jomati ani khokte joto sing पैसा जरा नाच में भी जाओ ना जरा ना सिने सारे निधने या पर Zoto no sanja kaham balai khak sango teman ke ini 9 Inter Church Christmas Rally sing malai tongo or jagan nira wan soi mano baptist kaisa hlei phana hai phana oros sing baptist kaisa khlaiwe o program no khlaiya sini bisingo tongo press tongo catholic tongo believers tongo baptist tongo mo hai khlaiwe sing kurang khlaiwe sing yang bises klai yang pitra moyal ne borok rok kuthui ini o pandar borok bosu phaiga sing naile ne guri ge mani belai ke tong thok mani kok no sanani bagi sekarang belai sampai sini o program ne komite rok no ini o pandar o kaham lana kai tadi kok bises yang bagi zora ro mani bagi baksa mayo hujak numai khana moi ni simi baksa khatung khaja ke saya ke thaini ro hai phana ini sing o khuno khuia leng mani no leng ma khaya lai wi sing ni kai tu ni bot ma ka ham no sing pi lai nai te be lu ni borok ro o parani borok na hambai sima o zara ka ham te o zaga ka ham romani bakri ni ro wi wan su na o krisan ro Temani asik gari ke bangma koi sewi tole kaiwi umah hai kaiwi di sama no sama masih yang roi kami awas hai sensin kamu muthadi simalia sini kata seng sini sakna seng asokui si kawai malia temani kesen muthai ni kau mama ni no nirong ni thani o phuluk na ni bagai oh mama ni no nirong ni thani to bawani sana ni bagai bosu phaiga naile Hatung khajak klaiwi toi do klaiwe o parani borok ro logo tongwei khnai tongnai ro niro khunjo kukre klaiwe khnai tongbai na hmei sing toi do klaiwo tini wo sing niro ni thani phai mane omo hai ereng ya hingba niro ni thani wo sing tini wo bangma rangri ro na omo hai ya hingba boni sai ka hamtok mothang mane kok thai na ronan bagai sisen tini wo niro ni thani sok khaija an bagai tini wo ani sai sikang bangma sini sarai rok sai thangka musam musang bising dei kabangma kothoma ka hampir zakha angbo seraksa jora manai an bagai niro thani koibe khajane takuk ukuk phainai rok bosen baksa khena orang lamok nai khatong khaja khe sing musamang rok khlai na sing lamok lainai an bagai srat sani bagai sing haina hai ozora no soise laiwei tangai phian bagai ang koi jawo tini Christmas kha sing jokolo saimano Jesus Kristo asa amaga bara kepla o sanare thare amini serai ro sini yang kita ansoi interchurch joto denomination kiri laiwei tino o pandano khalai lai ni di sing sathanja khalai thani khatam thawo khalai thani khasang isa ang khatam thawo ni kok ma sanai jeng thoi dibor kena sing ora gara sathele ja dibor kring ora daga sing asok roi ro jala asok roi ro jakhena ekdom khalai utung ani yak rahai khalai ne ba UBN secretary bone kapal thai rong kha bathai thai jakman yang tei baisa debra dik nai be khangaro riorjak
ani sago ma soi tong Jesus Christ le asik masih kesang mau se ri kre kesa asai tong le Jesus Christ le sini bagi seboni thuinori yoroi tong la uti por sabatang nai nei wa sogoi ma tong mani hai pun borong ni mekhang nai nai ba yang pas father ni mekhang nai ba mekhang kesing ma yang dige sini okra khok ni nai nai ba borong mekhang kesing ma kemani ini wa khatung mani khatong thok mani o Jesus Christ sengsar asai thai mana to asik ke ne khatong thok lai ye temani asik ma tong thok lai ke sengno phiok mai sha asai thai mani ya phani ko prono se ri chawai nai la ke sine o smai bible beba sujak ko bahai ke sengsar snam jakha bahai ke o sengsar pai thang nai beba o sasro o bible sujak ko tini o beba ya phang simi bahai ke pai nai seng bahai ke pai thang nai abotar beba suija seng sengsar ni borok ro ya phang ni borok ro sumsok klaima bai sengsar ni joton borok no thaina ni nangkha te o thaina ni nangmane ne seng menak mawo hokang wo mol brum brum mangai thangi tongmani jorawo kaidor plan khlaikha ya phang simi ne seng lugu kaidor plan khlaikha ang ani yak bai snam mane o borok no ang phiok nai hai nei seng yaphang nei kok rong no seng na ke Genesis chapter 3 verse 14 ro seng nai la ke mane kaidor berai ni bising dei khlai bai o sengsar no serai kathar asai ro phai nai dei boni bising dei o soitan no mesen nai hono humane diliwo seng Christmas ni jorabo Jesus Christ sengsar asai phai mane wo seng nang phai mane seng dei be kabang matongo smai kesam Isaiah 8th century prophet in Hozaga aste sobo sekan Jesus Christ asai kesung kaidor Isaiah diare ni khop tui salang mani ko rok seng khnau Isaiah soddo ni sat ni soddo dei noi ni soi ro seng man boro jaga bahai kheba asai phine tuma bemeng bu hungjak nai bos sabani bos hong obotrok beba ro jaga bo srai ke sujak Abraham ni bosong Daud ni bosong Daud ni asai thung asai phango bol brum brum bo raja hisabe bo asai phine mon kebui ni mathai te luk ni besap rogo puilas ni rogo seng porela hanke ya phane smi genealogy bahari ke srai Jesus Christ o sengsaro asai phaimani tebe welai ke wana masingsa Micah chapter 5 rogo seng naila hanke mana aro jaga bo boro jaga asai phainai Bethlehem tawanus asai phainai humaro beba Jesus Christ asai mani joraun nang phaimani sing lugu bo temani sing asik khatung thai Jesus Christ o sengsara asai phaimano toile asik temani khatung thai ai sing sungai man sing sine sarai asai prose busik khatung uitong busik khatung khajang lai tong hai phane o Jesus Christ asai mano toi tani sing asik khatung thai ha ha ke bo sengsar sumsok ma phiong ne bagai o sengsara asai phai balai kene kepal kaham je khnai tonai khajane ta khuk bukhuk o amsoi ni borok ro omo hai khlai bar tini wo nirone thani kot ma kaham sophaya hen bagai nirone thani koiba o Jesus Christ hunjak nai bo engkha o suhani lama seng johon tin soto daini soy rogo nail hakimana Jesus Christ bo o sengsar asai family yagulo 33 bosor bo o sengsar tanglai ngani jorabo bo o kokna salang angna lama angna keboi te angna mathangnai ani bising tei phaya ke kebo kai to ni hawo habai maya o kokno bo sa temake bo samane obo keboi mala temake bo bon lamang mala meisen bono ritsai gaila hake beba bonin samane kokro beba nangai phai tong te kai to samane kokro beba sini phani won nangai tong an bang o bible ni kok omo belai tin kubo seng bai ne slai ni kubo ko beba nangai phai
Anh mai sini Christmas omong kha sepengjak mani aiki ni kok thai kaito romani kok thai omo sepengjak जों जत बरक थैनानै लामो हिंजा जों जत बरक सिनि फलावो गोथै हिमबा जिसु ख्रिस्ट सिनि बागै ओ संसार आसाय थैमा बाय बिनिव जों मोथांजाक जिसु ख्रिस्ट सिनि बागै कालबारि क्रस थैमा बाय जोंनो हायनो हाय सुहानि लामानो हायनो हाय रय रजाक फिखा हायनबा बेलाय थगो बेलायखनो जों खास्रांगो तमाखि ब आसाय थैमा बाय बोरै गोथार मेरिनि हक दै ब आसाय थैमा बाय Dini wasang joto ng matangzak ka. An mane kanay tong sanay kazana takho boko rumo okoy mangnarak. Dini wasang matangzak sang aso kuy tong maya sini khatong thokzak no sang hai tong maya sang para guri guri zora no zora hoya rang no rang hoya klay guri dini drong ni thani wasang masok kay. An bagay nira wasoy mana temane omo hai ini. Hai pana sang tong maya sang matangzak ka he simane bagay nirok no basang matang zorwani musugo omo sitini wandrong thani message omo sinrong thani sini kok zarma an bai khasane takho bukhuro phade sang thailang ni lama hiya boi matang ni lama ozora ka ham sang yasak na lai nai bosung no khaksang maronai bosung matong thau maronai sini no khumwa je propro no khaksang ma manai tongo je prosang jisu kristo no yasak mani loge loge an bagai khanai tongjanai khasane takho bukhu brukno nirau khaw wan sokde yasagani saktarde teibu kaham khe uklok bising bahai go temabe nirau setei naide busuk jaratai kebai busuk jaratai dala nirau setei naide nirau nugnai je nai tugnai borok bo sinugo je dogar bunai bo phiau rozak mo hma hai an bagai khazane takho bukhurno o kok thaisa bai thaisa thaini bai nirong thani koi mungnar sini pitra amsoini interchurch Christmas rally program khali inke biang bang thenai sing samaya aiphono nirong ni bagai o kothma kaham toi pejak mane omo kaito nirong thani wo borok ni bising tei klai sai tongpai ni nirong wan sok Kebangma samani wo saya tongnai samani bising tei niro joto ni thaka sakawo kaito ni hamare tongtheng tei saya saja khena karbai jeb kisi sa salai manismin kaito joto ni jaha ko katal ke hamare khlai yang sthang amen balai ke hambai sini reverend Subrai Hamzat no sini program bo rai pai mani digine thanka tei sini yago Rusanai mosanai ro rika pai hai pana sing pai thak ni joto yang buskang thai bai dei sing mosalai nai joto no pal khlai oi tong thoboi ang jorano sini sar oruno ya pare ro joto no buskang thai bai dei sing joto no tong thogoi mosalai nai ro samung bai khlai bai thai bai joto no buskang wa termasuk nok thangani saktar bailang buskang thai bai joto no जों मोसालायनाय दांथगलायनाय फारि जत पाल खालायबाय हेलो गारि दंनाय रक साकाव फाइसदि ताबगले बायथाकनि मोसामां मोसावै थांलायसनाय अखरै फैदे जत नखरै फैबायसि दे जों ज पास्टर फाइदे बुसकाङो आं रोजानाय ताबक जतमा मोसानाय मोसाय फाइथ होना फाइबारि हायां दंनाय र बुसकां फाइबारि जतनो Sini
Thank you.
Pas yok bay lah deh. Masuk ya kau deh. Ikut bay tangsa. Tangsa. Tuh. Once more. Gari wa tong nai bo kha bari tam jat mas masalah ini. Kalau tu payah kau. Sugno hawo Yesus Kristus asai pro sugno hani suari ram om haike tei bukbang ke phayui Kristus nalok lai phayu tabo arno joto phaijak takuk bukuk ro sini pitra circle ni tei kubuk circle ni tei sini inter church Christmas rally ojoto monjor phainai sung om haike na Sorgowo, Sugnoho, Tom Towi Manai. Tabu seorang dewa Tom Tok Mani, Resap Mani. Ini orang Zoto Pinai, Khat Tom Towi ada Tom, anu sahabat kira deh. Zoto Khat Tom Towi, Om Haike, Sugnoho Bo Tom Tok Mani na, Sung Manai. Sugnoho hani sampai, tabu karo Barai Kepala School, Barai Kepala Kamio, sampai kelai Tom Payu. Sung Sugnoho thangani lama aro hingai tango hainmoi sung Kristen mongbai resap mongbai lop mongbai klaiwe mosawai tong thawai tango jotono hambai ani khorang kerja suri phongmane tabo ang Rosalia mobile ni bai sung masalah sini hai bana ang resama tai ani logeo roka resma jamatia ani bangan obje sung duet bersama ni no tabok sung masalah nai ani khorang kerja bangai ready one sound go start masiler go Kalau tihan ay ho. Resapang Taiwan isikan jotono tabuk hambay ang yaparo. Tiniwo jotono halay do.
This is